pau ruage wang mak leine ge. Textbook dai ze ni hangge, heu. Zai metui ne sa la mi be anui tia mak tui tei wang mak kai na. Hang ziegene Hindi bu mai, heleu bu ka bam ha compulsory. Tei wang sing da, i ne rang bam ku da. Aine diary. Chize ga ru dau lak si e. Ze ga sam kum. Hangge petau la ni be lei ze anui mak tui tei ra hang ziegene. Anui chi mi ra na riam ramme. Na ze film sekui ge, samdum kat, hena, mengeu, seruk, na ta anui kia ra da. Tingwang ne kedeirei la pena, ndam pe lei, daza, Tingwang ne hulangbe nai dilangbe rapeu lei ze, Hera kameka num lei. Ai na seu ga he. Na dilangpeu lei ze anui num la kane, meram ne sai bei ga anui ketew lei ze, leu ke de di se. Kau bang tang di se pau luage. Tingkai kau bang tew di di gai nui. Temi tew mak se. Teu he. Tingkai kau bang tew de mi tew ta se ka luage. Tew ta ga he. Dane ai ga class da mi transaction he basan tei kuma hai yang ka lua. Dane anui lung teng ki ra, Hera kama dilangbe. Hera ruabe du, Hera dilangbe Tingwang anui li ga ze kandapeu du, kakellum ku lei, sebe anui chi ra. Mera ne ngia kiu ra du kakellum ga, na mi da kakellum ga, te lu gu, anui lung rang ga le di se. Temi temi se. Te lei he. Chiziegene namai aige pau class ge anui ketei ge ze. Anui hulangbe ge kandambe anui peu Tingwang chu kakellum gu de lei. Anui haimena chi mi ra. Zene kedeirei ziemmena tâ kibe, kesiabe tewbe leine Tingwang ne ngau kam zai chi kam lei. Tingwang gia di lei, zai mimi ge du ki tewme leine, hangge ki hega peibe peu lei. Tingwang chu num ze kellum, pa hingde kibe pung tei lume leine, keringbe ting ge du kibe ngau gu zai, chaibe mai kang ge du, keda ge wangchang gu lei, ai roi si heu. Haimena ne ngau lu gai. Kane, ibe ta ze kau ra ku se. Ibe ta ze kau ra ku se. Ibe tewbe ze kau me ni chi lang ge he. Siabe gu di marriage gu sa mak ke, marriage kau ne sa ke he. Kau te se ibe ge, ma hingde ge. Hegua ze tew ra, hengeu tew ra, hereuli chi ra, lungsang tew ra, disi ibe bam ra, lunchibe bam ra, kehung ka'nggiabe bam ra, zai pa ne peibe be hingde ze anui sui ra, sui ra tew ze, zina ne teleu aibe gu hingde lei la, namai anui ne teleu aibe hingde da ni na kai bamme ze, zai Hera ne peibe gu hingde, kellum ki ta rabe ze, Brahma ni nan teleu ku mak sui e. Dega pa hingde peibe, Tingwang ne hingde pei du sui ra, ziemmena ne kateleu du sui ra. Aipau ramme ze tâ kibe tewbe da. Kena kai gene, ndui ra wang lu, keluan di tatkeu ta hang, tatkeu ta hang, leu rang ramme ke ke du gai lu tatkeu ta hang di na. Chize hingde tew ku mei tew mak ku se. Tew mak he. Dega hingde teleu gaibe ge anui sui ra, kacheube ze man-made ke du anui sui tia nang gu. Hera ne teleu gaibe ge, kellum ki tat lau, pe keu ge lokat nangnui Hera ze kellum lau, mâ rei lu ze kellum lau, rang gai sui e. Aine, kellum ki tat lu ze kellum ki gene ngkeu kia pori, guchi ge num pat lu tew, chi hingde sui mi sui mak ze? Sui mak he. Aine, kellum ki tat mak bau ze, zalomai ra ma, zalomai ra samsa sa he. Hera du num ma samsa de ga. Kellum ki tat mak bau ze, ya tat lei mak ka de ze wang du kua lak ti e, hezau piak sa ku piri e lu ze, suam piri la kua leu da. Chize hingde tai sui ku mi sui mak ku se. Sui mak sui he. Aine sui abe ze chau ne tew ra ku se, Hera ne rang a mi mak ge, i ne tew ku se. Mi ne tew ku sui he. Dega anui tew mi tew mak se. Ndailua ne tew se. Hena gene, he. Chiga, aibe ramme ze Hera ne anui du ketei dai ra wang dai ra mak ka. Anui ziemmena ne sui a nang sui. Anai ki pengeu di ra chau ne tew se, anai ki yi ra hangge. Mak ge foreigner peu ne wang teleu a mei. Hegam kang ge chau ne pua se, building ki teleu ra hangge. Mi ne, heu. Chiga Hera kating ma i lei, se lei ki ra ka di kau. Mi ne nzei da, mi ne i da, mi ne hingde ge sui ti da, mi ne zina teleu aibe ge, hezaibe ge bam da. Apau namai na kang ni kua de ba rim bam gum ze. Bam zai na, ya. Meramme kengaube ne lei ze, Hera ka mâ pengeu di sang lei. Kerangbe kuapeu sang lei. Hingde ne ka'nchi ku la lau lei, kacheube ze. Anui ne tew a wang lau sa, nang sa di ze, anui ngeu di ge tat tu ze sui e. Kane anai ki ze, hena ka anui ni na riam da kane tibang tew chu ra da. Tewbe se na a kechîngme ramme, tew wangchang la pampui chi mak pe ziegene, Anui du, pei nding kua lei be ze. Chize anui hangge pengeu di langbe da. Kale su du chuna, anui na riame ramme, a pumpui ge, tat chu ra hangge na pedim, anui dim chu de lei. Gu ziegene na riame. Mâ ning mei ra ngka gu, bamme lungga na ka ngau i sang la ra kagene, nzinai ge anui gu kelung kia kia ne ra gu ze hela ta tuak pe na ngai kam kacheube sui anui dau la ka, he. Pau hangge ketene, aige bam king lum lei bam lau, ne ngking mak mak lei ge tene salia sui he. Aige mâ ibe ramme sa ki gu da, no tat tew ra, ngking mi ra, peu mak tina, mi pum bam la, chi kam gu, ngai dei gu. Pau ziegene ndan ting ge, student. Babu ne mâ ka tewbe luage, mi na hangkatpeu zina chang mak tabe rasam ze, i ai sa dai sa dai bam da, te se ngking ne ngking bam mak kai ge ka chi ku lam la da ka, salia da du nang da. Ane, chi me kechu ba tuai ne. Pau rasam te lum leine. Sambi rei si he. Te mak ku le pui la rei da. Chine salia nang gu. Mâ ibe ketei ai bibe ge. Anui mipum hereu hi ze ra kai ra nang gu. Ngking a nang gu ga. Babu ne mâ katei ge. I chu nangnui du katei ge. Mi chu ga ketei mi keu ra kehung kandie tewbe la mei ga se. Ha? La lei ma. Babume kacheube, haimena hangge hung sam ra ku sui. Kehung kandie tew mak sui. Ngking lume pang, ngking makme pang. Nepui ne le peleu ra rang da. Raguang gai de sam ta man zinai sa ze, tei su ba he. Haimena hangge teibe da chi mak mak ge, ne kangkingme pang da, ngking makme pang da. Chi mai tei mai hang e, gai mai tei a hang e, sam ze, selung kenei tei. Siam ne pang da, kibe de, mi hang da, ibe de sam da, tew ze de pere ge lung da, mi ra sam sa dia da. Hega, sa pa kai dang ka, ai ne, ngking lume pa hang, ngking makme pang da ne, ngking mak ta pe ra sam le mi chi a nang da, chi chi mak ka, ai a bang ngking kelang gu da ga he. Dega, babu ne, pe gu student ram lu ketei kamai luage, mi na hangkatpeu ba ne, babu kua ku luage ngking kelam da, pui pui kua pe mak ka, mâ ibe keteibe hegi wang le sikia dei mak ka, babu katei lu ze pe kang du nguam pau ze telup te da, babu keteibe ngking mak ka ga, peringting kemuibe ge ta kai se lei. Chizangpeu peringting kemuibe ge ta kai di ze bam luage. Petang dege, pe kangpeu, mi na kibe kau, babume kua ngking mi liube kau, pe puipeu ne kerangbe peu lube kau. Heleu rang ringting ga, zezi tew ku mak lei, ngkeu tew ku mak lei, hezau sa ku mak lei, puipeu ne rangbe kua peu lube. Zai, babu ne wangbe ga school ga babu chu nie tew ra, babume du hera bam nung tew ra, nang, babu ne kateibe ngking mi lu ze, nang zena chang lei ketei mi mibe, seu lube poine, officer chang ze, gari tei lu kerei nu, ka chi ge, seu mak ta poine ze, pepui ne rangbe seu mak, heleu rang ting ge ngkeu tew du ngua, hezau sam du ngua, rehang, hangleu tewme du kang nguabe kau, pa zina chang a pi ze, chipau keu di ze, pekia ge, towel pi e lu ze, labour tew ze he, hazira, ze se he. Anui kua ne te lei ze se, mâ hi he, laleu chi lei, hi tew laleu chi lei. Te pe kangpeu ne ngau lu dege. Ha? Gari teipeu ne ngau lu dege. Asa nang, asa mak mai, zi gu ze nang ka, nang ka gu classmate te gan te chi si he. Ka te pau hang di da, chi chi ta bi di lu da, nang asa mak ma ze, i de lei. Mi zi ku pe gai ga i de lei, ba si si he. Ba le kangpeu du chi tai ku da. Ne, nang ze rume, nang katewbe lau, a za gau, ya, nang gum ze puipeu kau peu lu mak ta, babume kerame kau peu lu mak ze ne mei, a ringting a gum bam da le su nang a sua, ngau lu temi de lei, ze pa kangpeu da te ka kai lu ta te kane, pelung ge kat ning ai ge babu peireige pa pera ta di se lei. Anui gu classmate kerai da, pa gum zina chang di, i zina chang mak bambe. Babu ne mâ ga su ketei sang ai mak pe la lau lei. Ze pera ta ze, babu du complain tew ra, babu ki e wang kedai se lei. Wang dai ga pa chipau ki di ze, babu lei chipau de sui e. Ga, babu gau, a kamra mâ zina chang kam di da kane, nang a, achu mâ ketei sang a mak pe bam ta la lei, chine i ne mai. Ki tew ze kahereupeu chang lei ze rangbe dege, pe gu babu ne direct answer pei mak ke pa ne gum rang chu lei. Katewbi ze ye seu ra lau, ze ta ra lei, pe gu student num tew mak ka nang mâ ga chu rang ai mak pe, bamme ram chu mâ rang kame keube bam lau lei ze. Tewbi ziegene, chau tew ne, babu ne ningching lu ze. Pa katei ting lei, chau me kau peu ku me peu mak ku me ba, babu mâ ngau da sui e. Daga, pe gu babu ne, chau, na, saki me ta lau, sara bu te, sena tei wang nai. Te rang ai sui, ya pa mâ, chiba sara bu te sena tei lu lu wang. Babu ne chau, nang ne ka sak tu du. He, sak te ne, nang kuki ze ngkang me sak te ra ma. He, sak kai lu kepi tu dai, sak kai lu kepi tu dai lau ze. Babu ne rang ai chi lei. Na sui, Sakai lu, kepi to dai, sakai lu, kepi to dai. Lu ti sena sakam mai da. Babu ne nei de te. Sakam me, sakam da. Mene di me, mene mak lau. Ele te se. Mene mak bau la sui. Te se ga. Ake mak ka se, lung ma he. Ga. Mene ma lei, du nang babu ga nang lei gu me tu ni de ra ga de. Sak lau lu. Kepi to ne lau lu. Dai gu me i mene ra lau. A lung ge keu lei mak ka ze, te se he babu student ne. Te kau lui tak tak ha. I ketei a bim ting ge nang a lu tei ze mak kau. Mai be. Nking a lu lei yam pe lei di, he. Ma a du nang lung ge lu tei be ka kau nang a i ketei be. Gu zina nang mai a gum ding sing chang de lei te bi ze. Gu gu student pe ze beduang ga ta lei. Ning kau mei ning kau mak se. Dai gum ze anui ringting ge, mai be kerang be lua ge lei ze. Anui ne lu tei chi lu mak ti a gum ringting ge anui lung tau gu da. Hera dage dau ra mak ka, ra sum sa be, school ki ka tei be nzua kam ku da, kau ziegene. A kau ringting ge anui lung ai mak ra hangge, a kau samdum ze anui chi mi ra. Chine, mâ kesia tewbe, mâ ki tewbe, ai bram leine hangge no anui, di bam du ze ka teibe ze anui chi ra. Dina lei anui gu, a gu teacher da, ze anui nang lau lung ria gu advisor da, aige anui peu, pe na zi, chi ta di di ni. Le di di ne koi da, anui nge tu ze bambe mi peu de, ne pa ne sa be da. Hera du, nang ke peu ne pe gu guru du ka pedeube gu he, guru ne student du ka pedeube ze. Hera ngau mak pe bam gene, langtei lau rabe ge, langtei lei ze mi, langtei mak lei ti se. Ha? Langtei se yang sam bau a. Hangkepeu runne langtei mak sui. Hera ngau mak pe bam gene ze ze. Pizangpeu runne, pe gu student chang lei ze salia sui he. Hera ngau mak pe bam ga sui. Ngau kam gu da ne. Anui Hera du ngai la. Hera du kanumbe ze, mi dage gai de da ga. Ti mi ba ti le ngau ru ta di, ti pe pe sui zina ga da ga he. Kane, a pon de ge ndan ting gopi, gopi. Hera du kanumbe ge Krishna rasam sa da gopi o me. Ti ze, helemram de Krishna ne ngau bam ting ge. Ka rang rai tu rai ting ge. Helemram ze, penui pora ga lok kam. Nan ze, hezai lung ge, hai na dipia gu lu ze, hezai zak ta dipia la ge. Kana ne he, penui pora me koi ne ze tei mbai kam lu. Hingbang pei ne kai kam mai lu pa mi. Mi tia mi ri, ta kai bi ga. Hai, ui ge kana la lei, la lei. Pat lau, kana ne zi ze, lemram du. Hai kana gau na ma ni pat tia lau, pat tia lau, pat tia lau. Sap su ai lau, bia se. Hai mena gu sap su chita na ka se ting pung tuma bang kam di ko na ga he. Sap su chita sa. Ha? Krishna ne rang sai. Ha? Nang ne nung kan dai gum tak te ze, chune giu rei lau, te sui. Chipau lua nang ga ra sui, lemram ne. I ga le le ne, hingbang lei lau. Hai ting su ram lei lau. Ai nang mei bipia le sung kling lei la. Tinggim lei mei du pi la la, nang mak tai ge la re. Nang ga ra sui, hingbang a nang mak ta ze ze ze. Tele gu na hera ngau mak ku bam ga sui, hingbang du le mi ne hera nu mai bi na chi le ngau la da he. Na ga hera, pa za rang ga keringbe leine ge, zai i ne ndamaibe leine ge, ya lam mi lei ti sui. Na ga anui hera du chi makbe ziegene, pang pau pe du ngau tai ga, ngai kam mi zang le, le mo le si ki kam ta se, ta gai chi tai di ni. Chigum ze hera ngau mak ku bam ga, chi ziegene, chi kesia tew du ba ngau kam da, ki tew du ngau, kesia tew du ngau. Ziemmena ne mi mui ne san zei bamme le su du, pelung siam du a, hera hum lei zeng di bu ku lei rang ai kau. Chi gu he, kau ziegene, nang dui piabe suam du.